Your bestie says she want my teeth, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. Ai ko, ai ko, ane. Talking about vida, anane. Talking about vida, ane. Start my truck, let's all jump in. Here we go together. High school breeze and big palm trees. I tell you, life don't get no better. Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. Ai ko, ai ko, ane. Talking about vida, anane. Talking about vida, ane. Step on the dancing floor. Hips rewinding, DJ rewinding, take it to the island way. Yeah, your baby mama, put on your dancing shoes. One love, we gon' roll up, take it to the back, jam in this small jam way. Jam in this small jam way. My bestie, your bestie, dancing by the fire. Your bestie says she want my teeth, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. Ai ko, ai ko, ane. Talking about vida, ane. Kole pē ko e kiʻi vakai atu ke toe pē haʻu tēpile hena ʻi tafaʻaki toʻomataʻu, pe ʻoku mou maau kotoa pē. ʻAi ngali pe ʻoku mou maau. ʻOku moutolu, ʻo, ʻikai, ko moutolu ē, save the best for last. Ko ena ko moutolu atu, ē. So kole atu pē, kau fefine, te u toki hanga, ʻe lava kātoa ʻa e kakai, ka mou toki fononga atu moutolu ia he ko e kau princess eni ia ʻetau kātoanga. So, kau princess mou kātaki pē ʻo talitali pē hena, ʻe lava lelei e kakai, ka tau toki fononga fakataha tautolu eni he ʻo fakakakato e fatongia ko ia, ē. ʻIo. Mālō, toa, toa, mālō. kiʻi laine ko eni, kae kole pē ki he kiʻi tēpile ko ē ʻoku nau nofo mai mei hē, ke nau kātaki mai ʻo muimui atu pē ʻi he laine, ka tau hoko atu ai pē ʻetau tēpile ʻi tokoni, ē. Mou kātaki pē. Ko e kau tama ko ena ʻi loto, fakamolemole atu pē, mou kātaki pē mālōlō. Kae ʻoua leva ke lava hono tafaʻaki ka tau toki hoko atu pē kia moutolu, ē. Mou kātaki pē. Moʻoni e lea ko ē pālangi, save the best for last, ē? Tau toki last tautolu ia hē, pea kapau te tau aʻu atu ʻoku ʻosi, sai pē ko e McDonald mo e Kentucky ʻoku kei tali mai pē ke tau ō ki ai. Kae kehe, fakahua pē ka ko e mālō ʻaupito hoʻomou kei loto lelei ke tali e fakahohaʻa atu, mālō ʻaupito. DJ, tātā mai koe, kae tau toki hoko atu, mālō. Fakamālō atu DJ, fakamolemole pē, ko e fakahoko atu pē ʻetau polokalama. Ko e kole atu pē, ke teuteu pē ʻa e konga hoko ʻetau polokalama, ʻa ia ko e ngaahi lea ia ʻo e fāmili, pea ʻoku ou kole atu pē, ko e lea pē ʻe ua ʻe fakakakato ai, ko e lea pē ʻa e ongo fāmili ʻe ua, te tau ʻoange faingamālie, te toki ʻi ai e ngaahi faingamālie ia, te toki ʻoatu, te toki ʻoatu ia ʻamui ange, ka ʻoku ou kole pē ke toki teuteu pē e ongo lea ko eni, ke na toki lava mai pē ke fakakakato e fatongia ko ia. Mālō. Ko ia ke te u fakahoko atu pē ʻetau ʻū polokalama ko eni ʻoku kei toe. Ko e konga hoko, ko ʻetau hoko atu pē ki he ongo lea ʻa e ongo fāmili, ka ka hili pē ongo lea ko ia, ke tau hoko atu pē ki he ngaahi tauʻolunga. Ko ia, ko e fakaongo atu pē, ko e ongo tauʻolunga kamata, Ko e tauʻolunga ia ʻa Sesimani. Pea fika ua, tauʻolunga ia ʻa Sione mo hono fāmili. Pea ka hili pē ia, ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi tauʻolunga kuo teuteu mai pē, pea ʻe toki ʻoatu homou ngaahi faingamālie. Ko ia ko e fakahoko pē ke mou ʻilo pē ʻetau polokalama, ke mou teuteu pē ki ai, ko e fakaʻamu, ʻosi pē konga ko ē hoko ki he konga ko ē, ʻikai ke toe fiemaʻu, fakamolemole ke tau toe fakalōloa, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku maʻu lōloa e ʻaho, ka ko e tokoni lahi ia kia mautolu, kapau ʻe vave pē ʻetau ngaahi konga ko eni ʻoku teuteu ki ai. ʻOku ʻi ai pē mo e kiʻi konga ʻe taha, fakaʻamu pē ke fakakakato, ko e kiʻi konga ia, ko e faingamālie ia ʻa e tangataʻeiki ʻa Sesimani, pea mo Sesimani, ke fakakakato ʻa e, ʻoku ui ia ko e last dance as a father and a daughter, and also the first dance ʻa Sione mo Sesimani ʻi he ʻaho ni as a couple. So, fakamolemole pē te tau feinga pē ke fakakakato ʻa e konga ko ia, ko e konga mahuʻinga. Ka ʻe lava pē ia kapau te mou tokoni mai pē. Ko ia, fakamolemole atu pē, kuo lava e tafaʻaki ko hema, kole atu pē, fakaafe atu pē kau tama ko ena ʻoku ʻi loto, ʻa e ngaahi tēpile ko ena ʻoku teʻeki ai ke mou lava mai, mou kātaki ʻo lava mai ai pē. Kae pehē foki ki he kau pilinisesi ko ena ʻi loto. Kau pilinisesi, ʻoku mou ʻosi lava moutolu, ʻoku mou kiʻi talangataʻa ki he MC, ē? ʻIo, mālō, mālō. ʻOfa ki he fanga faʻē ko ena ʻoku nau siʻi nofo mai pē, mamaʻo mai pē mei hē. Ka kapau ʻoku ʻi ai ha tēpile ʻoku teʻeki ai ke lava mai, pea ko e faingamālie mou kātaki mai. ʻOku leva pē takai hono ua, ka tau feingaʻi e takai ʻuluaki ke lava lelei, ka tau hoko atu ai pē. Ko ia, fakaafe atu pē kapau ʻoku ʻi ai ha niʻihi hena, teʻeki ai ke mou aʻu ki he tēpile ko ia, ka mou lava mai ki he taimi ni. Mālō. Mālō. Fakamolemole pē toutou fakahohaʻa atu, koeʻuhi pē ko ʻetau polokalama. Kātaki pē, ko e fakaafe atu pē. Kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi tauʻolunga māfana mo ha ngaahi tauʻolunga fiefia ʻoku mou loto ke kau heʻetau lisi pea kātaki mai he taimi, fakahoko mai pē ke u ʻilo, ke u lisi atu pē. Fiemaʻu pē ke kakato kotoa pē, ka tau toki hoko atu ki ai. Kole fakamolemole atu. Telia naʻa lele ʻetau tauʻolunga ʻanai, pea toki kole mai ha taha fakapakē ke ʻai haʻane tauʻolunga tokotaha. Ka koeʻuhi ʻoku kiʻi maʻu lōloa ʻetau ʻaho, ʻoku ou kole atu pē fakahoko mai he taimi ke ʻilo, pea mo e fasi ke ʻilo he DJ, ke maau atu pē. Ko ia ko e kiʻi fakatokanga atu pē, mo e tokoni atu pē kiate kimoutolu. Mālō. pē ko e ongo lea ko ia fakafofonga e ongo fāmili, ʻoku ou kole fakamolemole pē ke teuteu pē, ke tau feinga pē ke fakakakato e ongo fatongia ko ia. Pea ʻoku ou tomuʻa fakaafe atu pē ki he tokotaha ko ia ʻoku ne fakafofonga ʻa e fāmili ko ia ʻo Sesimani, kātaki pē, ko koe te ke kamata, ka hili pē ia, ka toki ʻoange leva e faingamālie ki he tokotaha ko ia ʻoku ne fakafofonga ʻa e fāmili ko ia ʻo Sione. Ko ia, ko e ʻū tauʻolunga eni, ʻoku ou tui kuo ʻosi maau ia. Ko eni kuo maau mai e lisi, pea te u fai tuʻutuʻuni pē, ʻikai ke toe tānaki mai ha tauʻolunga he ko e tauʻolunga eni 20, pea ko ia ʻoku ou tui pē ʻoku feʻunga pē ia. Ka tau lele pē foʻi 20 ke lava lelei, kae tuku e foʻi nima ko eni ki ʻapongipongi kia Talafi mo e Setuata, te mau tuku fakakakato ʻapongipongi. ʻIo. ʻIo, fakamolemole ko e kole pē mei heʻetau DJ. Ko e moutolu ko ena ʻoku mou ʻomai ko ē homou ngaahi tauʻolunga ke fakakakato. Kole pē DJ ke toki ʻomai pē he taimi ko ia ke toki fai ai homou tauʻolunga. Kae ʻoua ʻomai he taimi ni, fakamolemole atu pē. Koeʻuhi kae ke toki maau pē he taimi ko ē ʻe fakakakato ai homou tauʻolunga. Mālō. ʻIo. Fakaafe pē tokotaha ko ē te ne fakakakato ʻa e lea ko ia ʻo e fāmili ʻa Sesimani, fakamolemole pē, koeʻuhi ko e taimi, ʻoku ou fakaafe pē ke kātaki mai ʻo fakakakato e fatongia ko ia, kae hoko mai, pea mo e tokotaha ʻoku fakakakato e fatongia ko ia ʻi he tafaʻaki ʻa Sione. Ko ia fakaafe pē, kae tā pē hoʻo foʻi fasi, ka ke toki fononga mai pē ke fakakakato ia. Mālō. Mālō. Fakamālō atu ki he DJ, ki he kāpeli au, ʻo fakafofonga ki he tamai ʻa Sesimani. ʻOatu hoku kole fakamolemole ki he Kole atu pē, kātaki pē. ʻOku kiʻi fakalongolongo pē kae lava ʻetau lea ko eni, ke ongo atu pē, mou kātaki pē. Mālō. Ka kimuʻa ke u fakahoko atu ʻeku lea, ʻoku ou tuku ha fakamālō ki he Tamai Hēvani. ʻEne ʻomi kitautolu tau fakataha mai ki he efiafi ko eni. Ke tau fakafiefiaʻi ʻa e ʻaho ʻo Sesimani pea mo Sione Havea. Pea kimuʻa ia, ʻoku ou ʻoatu ʻeku ngaahi fakatapu ki he faifekau, ko e ʻAloni. Pea taha pē ʻoku tonu ke aʻu atu ki ai e fakatapu. ʻE tukuange ke u fai ha kiʻi taufāfā ki he fatongia ʻoku foaki mai kiate au ke u fakahoko. ʻOku ou fakamolemole pē, he ʻoku ou haʻu ʻoku ou kei, pea naʻa ku toki tau mai pē ʻa e efiafi ki heni. Ka ko e kimuʻa ia ʻoku ou fakahā ko hai au. Ko au ko e lahi au ʻia Lātū. Ko e lahi taha au ʻi he fāmili, ʻi he tamaiki tangata. Naʻa ku fakafatongiaʻi ʻaki au ke u haʻu ʻo fai e fatongia ʻi he tafaʻaki ʻo e tama. ʻOku ou fakamālō lahi ʻaupito kiate kimoutolu kotoa pē, mou meʻa mai he ʻaho ni, ke tau fakafiefiaʻi ʻa e fuʻu ʻaho mahuʻinga ko eni. Ke pehē kia Sesimani, naʻa ku talaange pē kia Sesimani, Sesimani, ʻe fetaulaki mo koe, kuo u toki tau mai, toki fiha, kuo u haʻu ko eni, kuo u haʻu ʻi he fuʻu vā mamaʻo. Ka naʻa ku toki tau mai he efiafi, pau tau. ʻOua te ke toe sio mai ki hoku kato. Sio mai pē ki hoku mata, ʻoku ou fiefia mai ʻeku haʻu sio ki hoku mata. Fakatātā pē ʻa Manu kiate au. Fakafetaʻi lahi ʻoku ou haʻu ko eni, ko e siʻi fānau ko eni ʻa eni ko Lātū. Naʻa mau mavahe au mei homau ʻapi, ʻoku kei sia Lātū. Kuo u vale au ko eni ki he fānau. ʻO ne tala mai, feinga mai ko ke mali e taʻahine, ko pea no ngā o taʻahine. Tala mai ē, ʻio, ko e taʻahine pē mai. ʻOua te ke tokanga ki ai. Te u ʻalu atu. Te u ʻalu pē feinga, neongo ʻeku tuʻutāmaki ka te u feinga atu ke u aʻu atu ʻo feʻiloaki mo e taʻahine. Ko ia Fasimani, ʻa ko e fakamālō lahi kiate koe. Ko e fai e ngaahi meʻa ke fiefia e fāmili. Pea pehē foki ʻa e fakamālō lahi ʻaupito ki he fāmili ʻo Sione. Pehē ki he faifekau, ke ne fai fatongia he ʻaho ni, ʻoatu fakamālō lahi ʻaupito kiate koe. Pea ʻoatu e fakamālō lahi ki he fāmili kotoa ke haʻu ʻo fetaulaki heni, mo e fāmili ʻeku faʻē. ʻOku ou fiefia lahi ʻeku sio kia nautolu. ʻOku lahi e fāmili ʻeku faʻē heni. Pea u fiefia pē ʻeku haʻu ki he kiʻi fatongia ni, ʻo haʻu ʻo fetaulaki ai mo e fāmili ʻeku faʻē. Ke nau pehē pē te u mate ke sio kia nautolu. Nau ʻalu ʻo fetuʻu pē. Fetuʻu mamaʻo nau ʻi ai. Ko e fiefia lahi, ʻoatu fakamālō kiate koe Sione. Tali ʻa Fasimani, ʻi ho loto fale. Ka fai ke kole ko Sione. ʻAi pē haʻo mamahi kia Manu. Tā ange ke haʻu. Ke ke hanga ʻo tā au ke aʻu ke ke mate hela ia. He ko e mate hela ia ko e ake pē ʻi ta hau. Ko ia ē, Sione, fakamālō lahi ʻaupito kiate koe. Ka ko e fakamālō lahi atu kia koe, kia mālō ʻaupito kia fatongia. Pea ke moutolu kotoa pē heni. Neongo ʻoku, he ko e kātaki pē he lea. He ko e anga pē, he ko e kātoanga mai kia moutolu. Ko e matakali ʻoku maʻu hoa ki ai. Kātoanga mai. Ka ʻoku siʻi haʻu ko e ʻi ko e haʻu fiefia lahi, haʻu fiefia, ko e fanongo, hiva, ngaahi hiva. Foʻou ia kiate au naʻe koloa ʻi māvae mo e hiva. Pea ko e saiʻia kita he hiva. Ko ia ʻoku ʻoatu e fakamālō pea mo e fakafetaʻi kiate kimoutolu kotoa pē kuo meʻa mai ki he kātoanga mali ko eni. Taʻahine ko Fasimani, ko e taʻahine foki ko e siʻi mataʻiloa heni ʻo mau loto fale. Ka mou kātaki pē, ka mou siʻi mou nganga ʻo ke mou tā. Mou fakamomoeʻi pē hangē ko ʻeku lau. Mou tā mai, mou haʻu, ka ʻikai mou mou pehē ange kia Lātū. Ko e tā ia Lātū. Ka ʻosi ʻo mou. Ko e pē, ʻoku fakamālō lahi ʻaupito kiate kimoutolu. Neongo ke pē ki lea fai. ʻOku fakamālō pē ko e haʻu atu. Lea, ko e fuofua lea eni. Kātoanga lahi pehē. ʻOku fakamālō lahi ʻaupito. ʻO ne foaki hona, ka mau fanga kāsini heni ʻo fakaʻohovaleʻi au ke u haʻu ʻo tuʻu fai. Pau pē, ke u ʻalu pē ʻo tāheu pē ʻi loto pē ka ha pē meʻa lava pē. Ko e ʻoatu fakamālō lahi ʻaupito kiate kimoutolu kotoa pē. Tuʻa ʻofa. Mālō. Mālō hoʻomou pasipasi mai ki he lea ko ia ʻa e fāmili ʻa Sesimani, fakamālō ki he tangataʻeiki ko ia. Ko ʻene fakakakato e fatongia fakafofonga ʻa e fāmili ʻa Sesimani. Ko ia, ko e kole fakamolemole atu, fakaafeʻi atu pē ki he tokotaha fakafofonga e fāmili ʻa Sione, faingamālie ʻo ʻoatu e maika. Mālō. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki ʻAhio, ʻUlu ʻo Haʻangata. Tapu kia Tuʻinukuafe, kau mamahiʻi fonua. Fakatapu ki he faifekau tauhi sipi ʻo e ongo meʻa mali, pea mo e ngāue lahi ʻo e ʻaho ko eni. Fakatapu ki he ongo mehekitanga. Fakatapu heni kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou lava meʻa mai ke tau kaungā fakamoʻoni. Ko e anga ē ʻa e meʻa ʻoku tau tui ki ai, mo e meʻa ʻoku tau mamahiʻi. ʻA e lotu lelei naʻe hoko mai mo Kalaisi. Ko e lea ʻoku ou fai ko e fakafofonga ʻo John Wesley ʻofa ki muli Havea. Ko e motuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa, ko e siʻisiʻi ia he tangataʻeiki tupu ai ʻa Sione. Ka ko e hoko eni ʻoku tangutu he tafaʻaki, Manatuʻofa ki Talihāpai. Pea ko e hoko ai, ko au ia. Hangē pē ko e lea kuo toki ʻosi. Naʻe toki lele mai pē ʻaneefiafi. ʻOku pehē pē ko e lea ko eni, kuo toki lele mai pē ʻaneefiafi. Ko e lele mai naʻe fai. Fanongo pē kātoanga pea tuetue mai e haʻu. Fanongo pē ʻa e ongo ʻeiki maama, naʻe tuetue mai, tuli mai e folau e kātoanga. Kātoanga e ʻaho ko eni, Sesimani, kae ʻumaʻā Sione. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha tuetue noa he ʻaho ni. Sio ki he tufa e kātoanga ʻanenai. Tufa e kātoanga pea ʻoku ʻinasi ʻa e tapa kotoa pē. Meʻa tokoni ʻa ko eni, ʻikai lava hano fakaʻaongaʻi. Pea mahino ai ko e kātoanga. Ko e kātoanga ʻa e kakai naʻa nau lotu pea nau hūfia ʻa e ʻaho ko eni. Fakamālō atu faifekau, tangata faifekau, ongo sētuata, kāingalotu. Tau e taha. Tau e taha mālō. ʻA hono navei ʻo e fakamaʻu ko eni. ʻO sio mai ki he ʻaho ko eni naʻe hangē pē puli. Ka kuo tau ʻi ai. Pea tau fakafetaʻi. Fakafetaʻi kuo hoko ʻa e misi. Kuo hoko e meʻa naʻe fai ki ai e ʻamanaki. Pea tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e meʻa ko eni, fanongo pē ki he fai fatongia naʻe fai ʻe fā malama. Pea mei he funga mohu ʻe fā, ʻi he fatongia fakafaʻē. Pea ko e lea ko eni ʻoku ou tui kuo ʻosi feʻunga pē ʻa e fai fatongia fā malama, fatongia fakafaʻē, pea mo e talanoa ʻo e lea ko eni. Ka u tuʻu pē ke fakakakato. Pea ʻoku ou fie ngāueʻaki pē ʻa e mahuʻinga, sai ke tau ʻilo. It's good for us to know. Sai ke tau ʻilo e ʻū meʻa. Pea ko e ʻaho ia ko eni. Kiʻi fakanounou e lea ko eni. Ko e tangata ʻoku ʻahio. Ko e kaungāmeʻa ia. Toʻu ako. Toʻu taʻu. Ko e tangata feʻiloaki pē ʻo feʻiloaki Nuʻusila ki ʻAositelēlia pea ne pehē mai. Ta māvae ange pea ʻoku ou pehē te ta feʻiloaki ʻafē. ʻOsi taʻu ʻe 40 tupu. Pea ʻoku ou pau ange ki ai, ta toe fetaulaki pē ki langi. ʻIo, mahino pē ʻa langi ka ʻiloa ai ʻa māmani. ʻAho ko eni. Ko e lea ko ia, fakamoʻoni ʻa ko eni. Tā ko e ʻuhinga feʻiloaki ke feʻiloaki e fāmili Havea mo e fāmili ʻAhio. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Hangē pē ha misi. Pea naʻe lalanga. Ko e ʻeke kia Manukainiu, kia Paula, ʻa ē naʻe ʻia Sione, pea mo hono hoa. Naʻe anga fēfē e lau ko e sika ʻangalu, ko e sika ia pea mo e sika ʻoma ia, mo e sika Hama mei Haʻamoa. Naʻe anga fēfē hoʻomou sika naʻe fai? ʻO sika ki Hosea. Pea ʻikai ke mou sika ki ha meʻa ʻoku siʻisiʻi, ka mou sika ki he ʻulu Haʻa Ngata, ko e hā hono ʻuhinga? Te tau lavea he haʻa ko ia. Ka ko e ʻaho ko eni ʻoku ou fakafetaʻi. Sesimani, mau kau he lau. Pea mau kaukaua. Kaukaua he tau kau. Kaukaua he kau mai ʻa e ʻOtua. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku mau lau he kau. Lau kau ai. ʻOku mau maʻu koe. Pea mau fiefia ai. Pea ko e fiefia ia ko eni. Pea mau ʻilo. ʻOku ke meʻa mai koe, ʻoku mau maʻu koe. Kae mole pē Sione, loloaki mole pē Sione ia. Pea ʻoku ou fakamālō lahi eni kia Manukainiu, kae ʻumaʻā hono hoa, Paula. Ko e kataha ki ai. Ko e mokopuna ʻe Novalu. Ko e mokopuna ʻa Novalu, pea mei he ʻutu naʻe lau. Pea ko e tokotaha kehe ia. Ko e fāmili pē ia. Fakamālō atu Manukainiu ki he tauhi tama. Pea ʻoku kei tuʻu pē ʻa e feituʻu fai ai hono ngaohi mo hono tokangaʻi ʻa e ala folau Heʻavula. Kei tuʻu pē ala folau Heʻavula, ʻa ia naʻe fai ai hono ngaohi mo hono tokangaʻi e vaka Tuʻi Tonga. Pea ʻoku kei tuʻu pē. Fakamālō atu. Fakamālō atu Manukainiu. Pea ʻalu atu pē ʻa Sione kiate koe. Ke ke hanga ʻo takao, pea ke hanga ʻo ngaohi, saupulu. ʻO e ʻaho ko eni ko tangata. ʻOku fakamālō lahi atu. Fakamālō atu e hohoa. Fakamālō lahi atu heni. Ke hoa, faʻē, ʻa Sesimani. Fakaʻeiʻeiki ʻo fai kātoanga. Pea mahino pē, ʻoku ʻi ai hono lea, fakaʻamu ngako, fai fuamotu. Naʻe ʻi ai pē ʻa e tangataʻeiki naʻe muʻa atu ki fuamotu, ʻi he ʻuhinga pē ko ia. Ko e manako pē ia, ko e holi he ngako fuamotu. Motuʻa ko Lātū Tupou, ko e kui ia ʻa Sione, ngaahi kui ia ʻa Sione. Pea ʻikai ngata ai ka ʻoku toe holo atu pē toʻu tangata, mei he funga moʻunga ʻe fā. Ko e ʻuhinga pē he ʻuhinga ko ia, ko e lahi ʻa Sione, ʻoku toe maʻu hoa pē ia ke hostea. Pea ko Sione eni ʻoku toe muimui atu pē hala ko ia. Pea ko e moʻoni ʻoku kei toe pē ʻa e ngaahi foʻi fā ia mei he Mapu ʻa Vaea. Funga moʻunga ʻe fā. Tali mai. Tali mai, hostea. Ko e ngako, ia moʻoni pē ʻa e punake. Ko e ngako ho fale tapu na ʻa e ʻOtua. Lolo ia ai ʻa e kakai ʻoku nau tauhi e ʻAfiona. Tauange Sione. Tauange Sione ke hoko. ʻAi hoʻo ngako naʻa ʻoku toe liliu. Fanongo pē ngaahi feedback ʻoku aʻu. Tamasiʻi angalelei. Ka te u nofo ʻi he angalelei ko ia. Sesimani. Ko e fai he faifekau hono fakahoki moua. Mahuʻinga ia ke foʻi lea ni ngāue, love is patient. Love is forever. Mahino pē ko e ʻofa ia, ʻoku ʻi ai hono ngaahi pole, ʻoku ʻi ai hono ngaahi faingataʻa. Ka ko e ʻofa, ko e meʻa ke taʻengata. Ko e meʻa ke moʻoni. Ko ia pē ʻemau lea, ko ia pē ʻemau ʻofa ki muʻa. Leveleva e malanga tau atu. Fakamālō atu kia Stephen, ʻi hono fakafofonga ʻa e fāmili, pea ko e lava ia ʻa e lea ʻi he tafaʻaki ʻo Sione. Pea ko ia fakamālō atu pē ki he ongo tangataʻeiki naʻa fakafofonga lōua ʻa e ongo fāmili, pea ʻoku ou tui ko e ongo lea pē naʻe mahuʻinga ʻi he ʻaho ni, ke fakafofonga ʻaki pē ʻa e ongo meʻa mali, pea ʻoku ou tui ʻe toki fakakakato e ngaahi lea ko ē ʻoku kei toe, toki ʻomai ʻapongipongi, ke tau toki ō fakakakato ʻi Moʻunga Heamoa. Ko ia fakamālō atu pē kae kole atu pē ko e kiʻi faingamālie ko eni, kimuʻa pea tau toki hoko atu ki hotau ʻolunga, ʻoku mahuʻinga pē ke fakakakato e foʻi fatongia ko eni, pea ʻoku ou fiefia eni ke fakaafe atu pē ʻa e tangataʻeiki ʻa Sesimani, ʻa Lātū, kātaki pē Lātū ke lava mai pē ki loto, pea ko e fakaafe atu pē eni kia Lātū, pea mo Sesimani. Ko e faingamālie fakaʻosi eni ʻa e hoko ʻa Lātū ko e tauhi ʻa Sesimani, ka kuo ne momoi ange kia Sione, ke ne hoko atu hono tauhi ʻene ʻofefine. Ka ko ia ʻoku mahuʻinga pē ke fakaʻilongaʻi. Ka ʻoku ou fiefia pē ke fakaafe atu ʻa Lātū ke kātaki pē ʻo lava mai. This part of the program, I'd like to welcome Lātū ʻAhio, that's Sesimani's father, just to have the last dance with his beloved daughter, Sesimani. So Lātū, fakamolemole pē. Please everyone give Lātū a massive hand. Kātaki pasipasi mai pē ʻa Lātū, Lātū, mālō e tau tama. ʻInasi ai ʻa Sione, koeʻuhi pē ko e tauhi ʻoku ne fai. Ko ia, Lātū, kātaki pē ʻo lava mai ki loto ni. Pea fakaafe atu pē ki he taʻahine mali, ke na lava lōua mai pē ki loto. Pea ʻoku fakaafe mai pē ki he, ko e kole pē ki he DJ ke ʻai mai ha kiʻi foʻi fasi. Lātū, ko e hā e foʻi fasi ʻoku ke manako ai, fakahoko mai. ʻIo, fasi huluhula, ʻio, mālō Lātū. ʻE DJ, ʻoku ʻi ai ha foʻi fasi huluhula hena, ko e mālō. This is your moment, Lātū and Sesimani. Thank you, Lātū, for looking after your daughter. And now she has become a lovely woman, and she has become a wife of John Uesi. So everyone, can you give them a massive hand, please? This is Lātū's last moment as protector and carer for Sesimani and brought her to be the woman that she is today. Kāinga, mou meaʻi ko e ʻofa tamai, ko hono ʻofaʻanga pē. Ko ia, ʻoku fiefia kotoa pē. Ko e tau tama, ʻa e tamai ko ē, ʻinasi ai, tamai ko ē ko Sione. ʻIkai ngata ai, fakaafe pē kia Tangoi, mou meʻa mai mo Sione. Tangoi, ko hotau tauʻolunga fakaʻosi ena mo Sione. ʻOsi hoʻo tauhi, hoko atu ʻa Sione, ke ne tauhi ʻa Sesimani, mālō e ʻofa. Foha ko eni. Everyone give Tangoi and Sione a massive hand. Tuku ʻa Tangoi ke ne fakafofonga ʻa Fisi Lose, ko e ongo faʻē ʻa Sione, John Wesley, ʻofa ki muli. Everyone give Sione and Sesimani a massive hand. Pasipasi kotoa mai ki ai. Ko e vale ia talangofua. Talangofua ki he ongo mātuʻa. Mālō Tangoi. Akosita, your turn now. As Sione's mother. Mālō ʻaupito Akosita e tama ʻo ʻinasi ai ʻa Sione. Mole maʻa Sesimani ia kia mautolu, mole atu ʻa Sione kia koe. pē ki he ngaahi, all the families of our wedding couple today, for all your contribution. Mālō hoʻomou poupou, mālō hoʻomou ʻofa ʻi he ongo meʻa mali ʻo e ʻaho ko eni. Se fakamālō atu pē ki he kau tauhi fānau, fakamālō atu Lātū, Tangoi, pea ko Sita, kae ʻumaʻā foki Fisilose, mo kimoutolu kotoa pē, ko e kiʻi konga hoko, kuo lava e fatongia ʻa Lātū, pea ko ia kuo toe fakaafe atu ki he ongo meʻa mali, kuo kātaki mai ki loto. You are now a married couple. So as a married couple, this is your first dance. So please, if you can make your way to the dance floor. Pea ko e, this is your first dance as a wedding couple, as a Mr. and Mrs. Havea. Ko e DJ. Tā mai. And let me introduce to everyone here, Mr. Sione and Sesimani Havea. Mou pasipasi kotoa pē. I'll hold you tight. Let us add color to the world that we see black and white. Tell me a dream, so I can dream them too. And when you wake up, I'll be there right next to you. I just want you, babe, with all of your butterfly kisses and love. I just want you, babe, so I can tell you how I feel. I'm gonna love you and treat you right. And I'm gonna give all my love till the shadows are dressed in light. I'm gonna love you till death do us part. We are my favorite love story. This is my favorite part. When you say I do, when you say I do. But love is so easy. Thank you very much. Pasipasi kotoa ki ai. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito Sione mo Sesimani. Kou sio pē ki heʻetau taimi ko e toki hoko eni e 1. Kei efiafi pē. Hangē pē naʻa tau kamata pē ʻaneuhu. Ko e kole fakamolemole atu pē ke tau hoko atu pē ki heʻetau ʻolunga. Ko e konga mahuʻinga eni ke fakakakato pea kou fakaafe atu pē ke kamata, ke fakaava ʻetau ʻolunga ʻe he fefine mali, fakamolemole pē ʻa Sesimani Havea, fakamolemole pē, lava mai pē ke fakakakato ʻuluaki ʻetau ʻolunga, ʻetau kātoanga, faingamālie ko eni tuku atu ia kiate koe, pea ka hili pē ia, pea hoko mai pē ʻetau ʻolunga, fakafofonga, ʻa Sione. Oh, sorry, kātaki. Ka lava pē ʻetau ʻolunga ko ia ʻa Sesimani, pea te tau hoko atu pē ko e kiʻi tau ʻolunga ko eni, ʻoku mahuʻinga pē ke fakakakato. Ko e tokotaha ko eni ʻoku kole mai pē, ʻoku ʻai eni kae foki ʻoku folau ia, pea ko ia ʻoku kole atu pē ko e kiʻi tau ʻolunga ko ia, ko e tau ʻolunga ia ʻa e faʻē huki, ʻa ia ʻoku fakafofonga ʻa Tangoi ʻi he ʻaho ni, so kole atu pē ia ʻe hoko mai ia ʻi he tuʻa ko ia, tau ʻolunga ko ia ʻa Sesimani. So, kole atu pē ke tuku atu e faingamālie ko eni kae maau mai ʻa e fasi, ka tau hoko atu ai pē ki ai. Mālō. Moʻui ʻetau ʻEiki. Maʻu ai pē. Ko ia, mālō ʻaupito, fakafetaʻi. Hangē pē naʻa tau toki hū fakataha mai pē ʻi loto ni. Ko ia fakaafe atu pē, Faingamālie ko eni, tuku atu pē ki he fefine mali, ʻo hoko atu, mālō. DJ, tuku mai ha foʻi fasi ke tau hoko atu ki ai, mālō. Mālō DJ, ko e fakahoko atu pē ʻetau ʻolunga ko ia ki heʻetau kātoanga, koeʻuhi ko e mahuʻinga e taimi, te u fakahoko atu pē, ko ʻetau ʻolunga fika ʻuluaki, ko Sesimani, pea hoko mai ko e faʻē Huki ʻa Sione, pea koeʻuhi ko e teu ʻene folau, pea toki hoko mai leva ʻetau ʻolunga ko ia fāmili ʻa Sione, pea hoko mai leva ʻetau ʻolunga ko ia ʻa Sesimani Siʻi, Fahu, fakamolemole, ko e Fahu Sesimani Siʻi, pea hoko mai e fāmili ʻAhio. ʻOku lahi e kau Sesimani, ē, Sesimani, sorry, mahalo ʻoku ou ʻilo pē, ʻoku ou ʻilo pē mo tau ʻolunga. ʻO kātaki, ko ʻetau ʻolunga ia e Fahu ʻa Sesimani, fakamolemole atu pē. Hoko mai e fāmili ʻAhio, pea hoko mai ʻetau ʻolunga ʻe toko ua ʻa Sesimani, pea hoko mai ʻa Tēvita mo ʻIna, pea hoko leva ki he Mehekitanga, ʻa Sita Tuinukuafe, pea tau ʻolunga leva ʻa e Fahu mo e tuofefine ʻa Sione, pea tau foki leva ki he Pangamālie Sisters, Siva Samoa, fakaʻosi pē ki he Moʻunga Heamoni Youth Boys, ko ʻetau hokohoko ia. Ko ia ʻoku ou tui pē ʻoku mahino pē, pea kātaki pē, heʻikai ke tau toe fakalōloa tautolu, ʻosi pē ʻetau ʻolunga hoko, ka tau fononga ʻetau polokalama ē. Fakaafeʻi atu pē, lava mai ʻetau ʻolunga fika ʻuluaki, mālō ʻaupito. Fakatulou atu. Kae hoko atu e fai fatongia. Ko e kole ange kia Sesimani, Sesimani, maʻu lōloa, heʻikai te ke toe fetongi. Haʻu pē ʻo fai ʻaki ʻetau ʻolunga ho teunga ko eni. Kole ki hono ongo tuongaʻane ko ena lava mai mei ʻAositelēlia ke na ʻomai ʻa Sesimani ki loto. DJ. Kole atu ki he fahu ʻo Sesimani. Sesimani Mateo. ʻI ke meʻa mai huʻi ange. Tekiteki fika ʻuluaki ʻo Sesimani. ʻAi atu ha foʻi pā sokoleti. ʻAi ia. Mālō. Kiʻi tekiteki fakaʻosi. Kole atu ki hono melitanga ʻe taha. Tau fakatali lotu. Ko ia kiʻi tekiteki ko eni. ʻOsi mataʻikole pē. Mālō. Kole atu ki he DJ ke kick me. Check. fakahoko ko e kaunga ne fai uki ʻa Sione, kātaki. Start e fasi mo taimi ē. Mālō. Ke mai e tauʻolunga ko ia fāmili ʻa Sione. Fefine ko e tauʻolunga ko ia kātaki. Hoko mai pē tuʻa ko ia tauʻolunga. ʻE kole atu ki he tauʻolunga ko ena kuo maau mai mo kātaki pē ka tau hoko pē heʻetau polokalama. Fakamolemole atu pē. Ko e tauʻolunga e fai uki, ko hoʻomou taimi eni. Kātaki mai, fakamolemole atu pē, ʻoku lahi e tauʻolunga, kau fiemaʻu pē ke mou tulituli mai. Kapau leva ʻoku tuai, pea tau hoko. Fakamahino mai, kātaki, fakamahino mai. ʻOku maau, ʻio. Ko e taimi eni, mou kātaki mai ki loto, fakamolemole atu pē ʻi he fakahohaʻa atu ē. Kole atu pē ki he kau fefine, te tau lele pē heʻetau polokalama, ʻe lava kotoa pē ʻo tauʻolunga, ka ʻoku ou kole atu pē, fakamolemole atu pē mou kātaki. Ka tuku pē ke tau lele pē ke kakato ē. Kole atu, ko fē tauʻolunga ko eni ʻoku hoko? ʻIo, mālō. Haʻu ai pē ki loto kātaki. Tulou, tulou mo e haʻofanga, kae ʻatā mo e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai ki he taloni māʻulalo ko eni. Kae ke toe laulau kakala ke vakingoa, siʻisiʻi e taimi mo e ʻapiʻapi. Ko e tauʻolunga ko eni ʻa e faʻē huki ʻa Sione. Ko e foha eni ʻo e siʻisiʻi taha ia Tangoi mo Meʻa. Ko e siʻisiʻi taha foki ia ʻa Siutalafi. ʻOku fakafofongaʻi atu ʻe he tamaioʻeiki ko eni ʻa e tauʻolunga fakatuʻungaʻane ʻo Tangoi. Selu, Talafi, Manu, Soni, Fisipuna, ko Viliami Tuiaki, haʻa naʻe foha ko eni ko Hoi, naʻe faʻē huki ʻa. Ko e fakamolemole atu eni ko e kitekite ʻo e tauʻolunga ko eni, siʻi pē leva e kaihaʻa, kole atu pē heni ki he meʻi tanga ʻo e tama faʻē huki, kia Tangoi Tuiaki, fakamolemole meʻa mai ʻa huki atu e kitekite, mo e kiʻi veve ʻoku tuku ʻi he pangai, naʻa ʻaonga atu ki he peito. Tangoi, kātaki meʻa mai hui atu e tekiteki ʻo kita. Ko e kiʻi meʻa maʻu ho fakatuʻungaʻane. ʻAki pē naʻa ʻaonga atu ki ho fatongia. Tā mai fasi ka tau fiefia. Tuʻa ʻofa. ʻIo, kuo maau e tauʻolunga, kole atu pē ki he DJ, tā mai fasi, ka tau hoko atu pē, kole atu pē. Moutolu ko ena ʻoku mou lava mai fakakakato homou tauʻolunga, mou kātaki mai pē ki he tafaʻaki toʻomataʻu, kae ʻatā pē mei he speaker. Koeʻuhi ko e ongo ko eni ʻoku uesia ʻi heʻetau maika, ka ko e kole atu pē ke mou angalelei pē ʻo tali e ngaahi kole ʻoku fai. Tā mai DJ, ka tau hoko atu, mālō. tau hoko atu ai pē ki he tauʻolunga hoko. Tauʻolunga Sione, kātaki, lava mai, pea ka hiki pē tauʻolunga ko ia, ʻoatu leva e faingamālie ko ia ki he fahu ʻa Sesimani Siʻi, pea hoko mai ʻa e tauʻolunga ko ia ʻa Fakamālie Sisters, Siva Samoa, kātaki pē ʻo teuteu mai. Ko e tauʻolunga faingamālie ko eni, ʻoatu ia ki he fāmili ʻa Sione. Pea ko ia kole pē ke mou lava mai ki loto ni, mālō. Tuku pē ke u fakatulou atu he ngaahi aofaki kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā mo e finemotuʻa ko eni ke fakahoko atu e kiʻi tauʻolunga ko eni. Ko e tauʻolunga eni ʻa e fahu, ʻoku fakatahaʻi pē ia pea ʻa e fahu ʻo Sione Mele Kaveinga Fotu, fakatahaʻi pē ia pea mo e tuofefine ʻo Sione ʻoku tokotaha pē, Seinisiu Havea Vea, mo e kātoa e fāmili Havea, mo e fāmili ʻo Fisilose. Ko ʻetau tauʻolunga eni, ʻe te tau tauʻolunga pē taha, ko ʻetau tulituli ki he taimi ʻo e fale. Ko e tauʻolunga Sione, ʻoku fakahoko ia ʻe he ongo kiʻi kaunanga ko eni, ko e ongo fefine ia ʻo e tuofefine ʻo Sione, ʻo Seinisiu Kiʻululua Havea. Ko ia ʻeta meʻa tā mai leva, ka tau hoko atu. Kātaki DJ, kae tā mai e fasi ko eni ʻoku tau hoko atu ki ai. Ka tau hoko atu pē, kuo kamata pē ke māfana e feohi, pea ko e ʻatunga pē ka mou kātaki atu pē. Ka tau hokohoko atu pē, mei ʻosi ʻetau kātoanga ka tau tuku. Mou fakamolemole pē. Kae hoko atu ʻetau tauʻolunga ko eni. ʻIo, tā mai DJ. Mālō. Mālō pē. Mālō fāmili. Mālō e tauʻolunga. Ka tau kole fakamolemole pē ke tau hoko atu ai pē. Ko e faʻunga hoko, fakamolemole pē, ko e faingamālie ʻo ʻoange ia maʻa e fahu ʻa Sesimani Siʻi, pea ʻoku ou fakaafe atu pē ke kātaki pē ʻo lava mai ki he taʻahine fahu. Taʻahine fahu, ʻoku ʻofa, ʻofa lahi atu, pea pehē ki he tangataʻeiki ʻoku siʻi ʻofa mai, ʻofa lahi atu. Sai pē ʻosi ʻo ʻalu mole fakamolemole pē ki ai ke loto lelei pē, ka ʻoku ou ʻilo, ʻoku lahi ange pē ʻofa ʻe mālō. Meʻa mai ki hē ʻo fakakakato fatongia, ka tau hoko atu. Mālō. Fakaafe atu pē tangataʻeiki ke siʻi lava mai pē ke fakakakato ʻetau ʻuhinga. Haʻu pē ʻoku loto lelei pē, tala mai pē ʻoku ʻofa mai, mālō. Kole pē ke u kamata e fakatapu kuo ʻosi hono ʻoatu. Kae fakahoko atu e kiʻi tauʻolunga ko eni. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni, ko e tauʻolunga ia ʻa e kiʻi fahu ʻo Sesimani. Pea ʻoku kau kotoa mai ki ai e fāmili. ʻOku ou kole fakamolemole atu. Ko e ʻIkai ke fai mau te mau tauʻolunga. Ko e manatu melie foki ʻoku fai pē he putu. Ko e manatu melie ko eni ʻoku fai, ʻoku fai pē he moʻui. Ko e manatu kia Sione Havea, ko e mahalo he 2009, naʻa ku fuofua sio ai ko ia Sione Havea. Naʻe lava mai Sione Havea ki Nuʻusila ni, pea mo e tangataʻeiki naʻe fai ifi Toloa. He 2009 naʻe mau kiʻi ifi. Pea naʻe teʻeki ai ke fai sivi ifi, kuo foki ʻa Sione Havea ia. Pea tuʻu hake ai ʻemau fai ifi, ko ia naʻa ne ʻomai e Kitione ʻo tokoni mai kia Paula Taufa, pea mo Siaosi Taukava ke ʻai ʻemau kiʻi ifi. Pea kole mai ʻe Paula ke, ʻoku fiemaʻu ʻa Sione ke fakafoki mai. Ko e meʻa ko ē ʻoku, meʻa ifi ʻoku ifi ʻe Sione, te lava taha ia ifi. Pea naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe tuʻu hake ʻo poupouʻi. Ko au tokotaha pē naʻa ku poupouʻi ʻa Sione. Ke fakafoki mai ʻa Sione. ʻIkai ke u ʻamanaki au ia ʻe haʻu ʻa Sione ia ʻo toe sio mo kuki. ʻE kehe, ko e mahalo ko e taʻu eni ʻe 10 tupu. ʻA e, ko ʻetau sio ki he misiteli ʻa e ʻOtua, ko e fika pē. Mahalo kei fonu nima mani ia he kolisi. Ka ko e, ʻa e no kakato e ako ʻa mani, mahalo taʻu ʻe 10 tupu. Siʻi kei nofo pē ʻa Sione. Pea, ka ko hono moʻoni naʻa ku ʻita ʻaupito ia Sione. Ko e taimi ko ē naʻa ku ʻilo ai. Pau, ʻikai toe ha fakakovi kehekehe hono fai kia Sesimani. Talamai ʻe Sesimani ʻoku ʻofa ia ʻia Sione. Pea tuku leva ʻe ia Sione. Ka ʻofa taha au ia Sione. Sione, pē ʻaho ko ē, ʻa e faitohi. Naʻa ku tala ke ke tokanga mai, ko e tokanga hala atu, naʻe ke loto kia koe. Au, ko e meʻa. Ko e meʻa ke tau kata, tau polo tu tautolu ia. Kae kehe, Sesimani, meʻa mai mo Sione Havea, ʻoatu e kiʻi sila ko eni. Ko e kiʻi sila eni ʻa e fāmili. Ko ʻena fakalea ko ʻeku tuongaʻane ko ē naʻe lea, naʻe toki haʻu mei ʻAmelika. Ke haʻu ke ʻai ʻemau tauʻolunga. Talamai ʻe ia, ʻe tauʻolunga makehe pē ia. Ko e talaange. Naʻe fakatuʻutuʻu atu kia koe e tauʻolunga, ka ko ena ʻoku ke haʻu koe ia ʻo fie tonu kia Sita. Kae kehe, Sesimani, meʻa mai mo Sione Havea, ʻoatu e kiʻi sila ko ē, ke kamata ʻaki homo ʻapi, ʻo kiʻi lava ai pē ai homo puna pē ki ha faʻahinga feituʻu te mo fie ʻalu ki ai. Kae kehe, kae tā mai e fasi, kae tā, kae hoko. Ko e kole fakamolemole atu ko hoku hoa naʻe ʻita. He pito no fai ha māmani, naʻa ku ʻofa noa mo he kalamahiʻa, kae ko ʻosi ʻa e ue, ka e hau tui fakaleveleva. Fakamālō atu ki he fahu ʻa Sesimani, pea pehē ki he fāmili. me how to do it. He sent me down to this place, and he said to me, "Nobody wanna see you rising. When they do, they won't even like it. They just wanna see you deep in crisis. Drive yourself, you don't need a license. All I heard, she can even ride it. Go ahead, you feel just like this." Then he showed me the latest. Walk over the haters. What you do, man? Azonto, azonto, azonto. Now watch me do my azonto, azonto, azonto. Now watch me do my azonto. ʻOku ou pasipasi mai kinautolu. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō e fai fatongia. Mālō e ʻofa tama. Fakaafe atu pē ki he taunga hoko, ko Pangamālie Sisters, ko e kiʻi Siva Samoa. ʻIo, ko e ʻofa ki he hoa fahu, ʻofa lahi atu. ʻOfa lahi atu, mālō. Kae hoko pē tau tauʻolunga, mālō. Fakatulou atu. Ko e fāmili Pangamālie. Ko e foha fika ua, mālie ki he kau Haʻamoa. Pea ko e kiʻi tauʻolunga eni e fāmili Pangamālie ke nau fakafiefia e Sisimani he ʻaho ni. ʻA ia ko e, ko hono hoa ko Lusa, ko hono fanga sisitā pē ʻoku tauʻolunga. Ko ʻene tangataʻeiki eni fakalea. ʻIa, mālō ʻaupito. Mālō e lelei. Fakatulou ʻa faifekau ʻa fale nei. ʻIa, this is my Pangamālie family. We come and performing tonight. My daughters, four girls. My daughter married with Fatu Latu, and they got three kids. And she's named Lusa Pangamālie. And this is my four girls. I got no boy. I got a boy when my daughter married with Fatu. Yeah, I tell the boy, "Don't play with the Maʻa Tonga, play with the Toa Samoa." But tonight, we come here and we try to celebrate together with my family, my Tongan family, Sisimani and Latu and Sita's family, for this special day for Sione and Sisimani. Tonight we perform just one Samoa dance. My girls, they always, they using, performs with some of the Samoan thing, you know, the marriage and wedding and birthday stuff. But tonight we got a special performance for my family, Sisimani and Sione. But tonight, we got a little bit gift for you and Sione and Sisimani. And this is give it to, that is Lusa. Give it that to Sione. Sione, that is ula fala, is called in Samoa. That's the one of the plant. When you wear that, when you are chief, but it's got a blessing on you. You are got a part of Samoan family. And this is one of this called alopa, the plant, one of the tree in Samoa. They make that, and that is for you, Mane. And I think maybe when you, Sione, when you wear that, you got a blessing and you got a heaps of money next week. And thank you very much. And this is the gift for the money for you guys to help to buy a car or buy a house. And but just only not much, but just only a little bit. God knows the numbers inside. Bless. Yeah, but now on, thank you very much. The girls are ready for the performance. Ko e ʻai ʻa fuʻu. Mālie, ko e meʻa ai pehē, ko ai mai. Mālō. Thank you very much to the Samoan family. Fakafetaʻi lava, thank you very much. And apologies, the DJ started to turn the music slowly. Ka ko e fakamālō pē hoʻomou lava mai ke fakakakato. Thank you to you guys for joining us and carrying out your fatongias to the family and also ours to yours. So ʻofa lahi atu, and kole atu pē ke tau hoko atu pē, kae ʻoange e faingamālie ko eni, he tau lunga hoko. Mālō. Fakafetaʻi kia Sihova hoku laumālie, pea mo ia kotoa pē ʻiate au. Fakafetaʻi ʻi hono huafa māʻoniʻoni ē. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu ne kamata ʻaki ʻa e kātoanga fiefia ni, kae ʻomi muʻa moʻoku ha kiʻi miniti pē taha ke fakahoko atu ʻa e fakafotulā ʻoku fai he efiafi ni. Sione kae ʻumaʻā Sesimani, ʻoku fakafolau mai ʻa e ʻofa pea mei he ʻEiki Palesiteni Mālōlō ʻAhio, pea mei Tonga. ʻOku ʻi heni ʻa hono foha Vakalepo ʻAhio, ko e fakafofonga ki he kātoanga ʻoku fai, kae ʻumaʻā Hopoate ʻAhio. Pea meia Kasaloma kae ʻumaʻā Toilea, pea mei he fonua lahi, ʻa e ʻofa lahi pea mo e talamonū ki he langa ʻo e fale foʻou ni. Ka ko e efiafi ni, ʻoku meʻa mai e taʻahine ko Toki Lupe Vaka, pea mo e toenga kotoa ʻo e fāmili ʻAhio. Mei he ʻapi ko Havelu Lahi, mei he Lausiʻi, ki he tōʻanga seti mo e kāpeti maile. Sione, fakamanatu atu pē ʻoku mau pule pē ki Hihifo mo e Hake. Ka ʻi ai ha ʻaho ʻoku soposopo natula e fonongaʻanga, ʻoku lava pē ke heka fakafokifā pē Sesimani ia ʻi he tōʻanga seti ki he vakapuna hoko. Kae kehe, mau fakafetaʻi. Sione, fakamālō atu pea mo e fakafetaʻi ʻi he ʻaho lelei, ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe moʻua mei he fāmili ʻAhio kotoa. Ko e kiʻi laʻiloʻi ʻakau, pea mo e kiʻi meʻa papālangi ʻoku fai ʻaki e fotu he efiafi ni. Fakahounga ʻaki ʻa e ʻofa kotoa, ko siʻemau foʻi pele eni. Mei he fuʻu heilala ʻi ʻapi ko Havelulahi, naʻa mau nofo ʻaki. Naʻa ne fai e tauʻolunga e fāmili he taimi kotoa pē. Pea ko e ʻaho fakaʻosi ē ʻa siʻemau fiefia fakataha pea mo e taʻahine ko Sesimaini. ʻAkosita, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu pē mei he fāmili ʻi laʻiloʻi ʻakau ko eni, ʻoatu pē muʻa ke faliki ʻaki ʻo peito. Pea mo e kiʻi tekiteki ʻoku ʻomi he efiafi ni, neongo pē siʻi e lele ʻa e kaihaʻa, kae foaki kotoa ʻaki homau loto. Fakamālō atu Sita, tauhi tama lelei, pōlepole ai ha ngata motuʻa. Pea mo e fāmili hono kotoa. Ko e konga ʻuluaki eni ʻemau tālunga. ʻE toki fakaʻosi atu e konga hono ua. Ko ia ai ʻe DJ, mau kole atu ke taaʻi mai e fasi. Mālō ʻaupito. Mālō. Ke lava e tauʻolunga ko ia. Mālō. Kole pē ke hoko atu ai pē tauʻolunga ko eni ʻoku teuteu mai. Mālō. Kole pē ke hoko atu ai pē konga hono ua e tālunga e fāmili. Ko e kiʻi tālunga ia ʻa Makatoa ʻAhio mo hono mokopuna kae ʻumaʻā hono hoa. Mālō, mālō muʻa kāinga e kiʻi kātaki. Ko e kiʻi tālunga ko eni, ko e fāmili ni foki ʻoku fele e matakali kehekehe. ʻOku ʻi ai Haʻamoa, ʻoku ʻi ai e Maikonisia, ʻoku ʻi ai e Mexico. Ko e kiʻi mokopuna ko eni, ko e kiʻi mokopuna ko eni, ʻoku fuofua mokopuna eni he maama ʻoku tau ʻi ai. Ko ʻeku ʻalu ʻo tali hoku ui ʻoku teʻeki mahu ko hoku toki mokopuna. Ka ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito ē, mau ō mai ke ʻai hamau kiʻi tauʻolunga. He ko e hoa, ko e hoa mei Maikonisia. Pea ʻoku ou kole kiate koe ē, Manu, siʻi kakau mai hoku mokopuna mo au, ʻoku na ō mai ke na siʻi ʻofa mai siʻi ʻofa. Ko e kiʻi tekiteki ʻo e kiʻi mokopuna, ʻoku fakaʻamu ke haʻu ʻo maʻu ko e kiʻi tola ʻe 1000 ʻAmelika. Ke na ō ʻo maʻu ia. Ko e kiʻi meʻaʻofa ia ki hoku mokopuna maʻu. Mālō ʻaupito. ʻE taʻemahaki foʻi fasi maʻu. Mālō. ʻIo. Mālō ʻaupito, mālō ʻaki ʻetau ʻamanaki ia. Ko e fasi eni ke mou fakavelevela ai, kae fakaʻapiʻapi ʻetau fakahoko, ʻa ia, Pekitaka Sita. Fakaʻapiʻapi ke mou malava mai, ʻo mai ko eni ʻo ʻaki ia. Fakakakato fatongia. Tau mai, Pekitaka Sita, ko e vape, ko e vape. Ko e kole ke u fakamalumalu fakaʻofa atu pē ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki atu mei heni. Kae ʻatā pē ke fakahoko atu e kiʻi tauʻolunga ko eni ʻa e fanga faʻē ʻa Sita. Pea ko Sita ʻoku ʻikai ke mau maʻu ha meʻa. Ko kimautolu ko eni kuo uitou e niʻihi, pea ko e niʻihi kuo ketu, pea kuo mau haʻu, pea ko ʻemau loto pē eni ʻoku mau haʻu ʻaki, ke fakahaaʻi kiate koe ʻemau ʻofa kiate koe. He ko e fanga mehikitanga eni ʻo Sita ko nautolu te nau fai e tauʻolunga ko eni. Pea ko koe pē ena ʻoku ke meʻa tonu ke hopo mai ki loto, pea mou hopo mai ki loto ke mou fetaulaki mo e fanga mehikitanga ʻo Sita. Ka mou sio pē kia Sita, ʻoku meʻa tonu pē hoko pē ki heʻene fanga mehikitanga. Ko ia koā pe ʻikai? Ko e hala ʻeku maʻu. Ko e Sanitū pē. Ko ia ʻoku ou kole pē heni, ko koe pē heni ʻe Tuʻinukuafe ʻoku ke malumalu e fale ko eni, ko hotau taimi eni. Mou meʻa mai ki loto, fai homou faiva. ke sio ki ai e matanga ko moutolu pē ʻi hala taha. Sai, ko e kole heni. Kole atu heni ki he taha ko ʻAkosita ke kātaki, meʻa mai ki hē ʻo hui atu e tekiteki. Ko e Sita ko e. ʻIo. Ko e te toʻo meʻa, toʻo meʻa, ka naʻa te toʻo ha fofonga ha toki hikitaʻanga. Ka ko hono ua ki ai ʻo fakamonūʻia ʻi ko te ke moʻui fuoloa. ʻOfa atu. Tā mai ha fasi. Mālō, fakamālō ki he fineʻeiki ko eni. Fakahoko mo e tauʻolunga. Ko homou taimi eni. Fāmili Tuʻinukuafe. Mālō. Mālō, mālō, ʻe nofo mai ke fakakakato ʻetau fatongia ʻi he ʻaho ni. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Mālō, mālō ʻaupito, fakaʻofoʻofa. Ko e pē te tau hoko atu pē ki he tauʻolunga ko eni. Kātaki fakamolemole ko e kiʻi toe hoko atu pē eni ʻa e tauʻolunga ʻa e fanga uncle ʻa Sesimani, ko e tauʻolunga eni ʻa Paula Tai. Kātaki Sesimani, teʻeki ke siʻi lava ʻemau tama eni, ka ʻoku siʻi tala mai pē ʻene ʻofa mai kia koe, ka kuo siʻi lele mai pē mo e tehina ke fai homa fatongia. Mahalo ke siʻi ʻilo pē ka mai ke tau lele. Ka kimuʻa pau Fiemaʻu pē ke u fakahā atu au. Ko hoku hingoa ko Serena Evelyn Vakavela, maʻu hoa ʻi Afā, feituʻu fakaʻofoʻofa ʻi Hahake. Ko e kiʻi maki tamasiʻi eni ʻoku faiva atu he ʻaho ni, ko ʻeku kui, ko e tuofefine ia tamai ʻa Sita. ʻA ia ko mautolu pē eni mo e muʻa ko ē. Ka ko siʻi haʻu pē eni ia ke fai fatongia ʻa e tangataʻeiki, fakaʻosi ki he kiʻi tama ʻa Sita. ʻA ko Sita, ʻikai ke siʻi meʻa Paula ko e poki mai. Ka meʻa mai hui e fale tama. Ke ʻatu ke tokoni atu kia koe pea mo Latu, ki he ngaahi fatongia ʻoku tonu ke hanga ʻo fakamoʻoni ʻo fai atu kia koe. Mālō, ʻofa. Mālō. Hui atu pē tā mai e DJ, ʻosi pē fakapale, ʻosi ia. Kole atu pē, te tau ngāue pē vavevave fakamolemole, ē. Hoko atu pē ki he tauʻolunga ko eni, ko e siʻi ongo fineʻeiki ko eni naʻa na talu ʻena kole mai, ke na fakakakato ʻena kiʻi fatongia ko eni pea te ʻoange pē ki he. Mālō. Te u fakatulou atu ʻaho ni mo hono ngaahi kātoanga, ko e ʻaho ʻo e fakafetaʻi. Pea hangē ko e lau, kātoanga, kātoanga, ʻoua naʻa kātoanga hostea. Kae kehe, ʻe toki fai e lave ia ko ia ʻamui. Kae hoko atu ʻeku fai fatongia he ʻaho ia ʻe pō ni. Ka tuku pē muʻa ke u fanafana atu ʻa hoku founga. Ko hoku foʻi hingoa Naioka Lui Leka. Mei Hostea. Maʻu hoa fakaʻofoʻofa ki Tonga taʻeʻapa. Loto Nukuʻalofa. Longosia. Pea ʻoku ma loto māfana mo hoku tehina ko Siniua Lui Tolutaʻu, Hostea. Maʻu hoa ia ki Pangaimotu Fakalata. Pea ko e kiʻi tama eni hoku tehina, ko Litia Tolutaʻu. Ko ia ʻoku ne fai ʻema tauʻolunga. Ka ko e founga, mau tutupu hake ʻi he Hostea. Pea ko e faʻē ko ē ʻa Lātū mo e Fahu, mo e Fahu. ʻIo. Naʻe mate ʻene faʻē, pea ʻomai ʻe he faʻē ʻa Maʻimoa, ʻi hono taʻu 13, ʻo ngaohi ia ko homau fakatokolahi. Toki mavahe pē ʻa Maʻimoa maʻu hoa kia Fatuʻahio, ko e Maumātuku. Ko e pō ni, ma tuʻu fakafofonga ʻa e faʻē ko eni ko Maʻimoa, ko e lahi ia ʻiate kimaua. Neongo ʻoku tokoto mai ia mei he kauvai ko ē, ka kuo ake pea uhu ʻema